During Nimeri, Jafar Nimeri. Dinar kɛn yio̱w tëë yuɔth ɛ bä kɔn kä 2005 kiɛ bä kɔn kan yio̱w kɛn dollar kɛn gini ben. Dee kuli ciɛ dap kɛ jɛ kɛ 2005. Mi ca kɔn kam kä ɣöö dee kɔn tekɛ wi̱cdan kiɛ dap kɛ jɛ kä America ci gua̱n kɔn lɛt kɛ dollar ni wal. Kɛ ɣöö dee mi gaat tëë ci wä kä America tëë mi cɔal nya America kiɛ America na kɛ something kɛ ɣöö ci na wä thi̱n gua̱a̱m. Bi wi̱c ɛ calculate ɛn dollar dee yɛ bi tëë 30 years old. It's over 30 years. Yeah. Mi ca ku over 30 years dee ciöt in dollar dee kul tin ku gua̱n nɛ ku ɛn ciöt mi cɔɔl ɛ gua̱n. Ma gua̱n cɛ kɔn lɛt dɔ̱ŋ ɛ ŋa̱t ɛ manager kä bank. So dɔ̱ŋ tëë yio̱w ti ca nöŋ man kɛ tëë yio̱w ti ca wä lɛt duɔ̱ɔ̱r cua kul cɔɔl ɛn. Dee ciöt mɔ dee ben. But at that time mɔ the question in ku duɔl ɛ kɔn duɔl gak lo̱k jɛ bi lɛ wä kä mi cɔl cuɔl kɛ cuɔl mi cɔl kɛ cuɔl kɛ jɛ dɔ̱ŋ tëë ram mi ci li̱w. In cuɔl kɛn mun ŋi̱c yɛ dɔ̱ŋ daa kɛl kɛ kɛn ciöt tin cɔal kɛ na ciöt nuɛri tëë wal lɛ kɛn tekɛ meaningful. Cakɛ cɔl baŋ yi ciöt rɛɛk ti la jɛ kɛn ciöt yi cɔl kɛ jɛ but ciöt tëë kɔn dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ tëë mi ci jiɛɛk ciɛ gɛr yɔal i̱ lia̱a̱ jɛn mun. Mi kui̱c yɛ. So ca thiec ɛn ɣöö nɔmɔ kuël tuɔɔk di kua ilɛ dap nɛy bɛ dee dollar kual colo kulɛ lat. So cuɛ gaak ɛlɔ̱ŋ cuɛ ti ŋuan cuɛ kɛ lat. Biɛ ŋa̱c luɔt ciöt i̱ duëë ŋu kɛ ɣöö mi wa ilat. Kiɛ yɛn parɛ ni tin cɔal kɛ gatkiɛn bi gat bi cak ciöt mi gɔaa mi ba luɔt aŋa̱c ɛn ciöt in cɔɔl i̱ jɛ. Ciɛ I myself cɔal a riɛk. Mi dan kɛ during ɛ wa dap kä kɛ ɣöö kɔn dap nɔ jua kul ben cak ciöt ni ti cak. So cɔl kɛnɛ kɛ ɣöö ɛn guamɔ ci ɣɔw cɛ tekɛ rɛɛk. But ci kui̱ kɛl kakä ci ciɛk ci kui̱ kɛl kakä ci ciɛk kui̱ ji̱n do̱ny ni yɛn kɛn ci ciɛk kɛ ɣöö tekɛ tap. That is cua remember kä mëë ci tuɔɔk jiɛ kakä gua̱a̱r kiɛ kä family da. Ɛ lo̱ cu ciöt mɔ cuɛ bä raar. So mi cɔal kɛ ji̱ cuɔl biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi ci li̱w. Mi ci li̱w cua ji̱ ku lɔ dap kɔr la kulɛ cär mi kulɛ replace ni ram mi ti nhiam mi ci wä. Mi cɔal kɛ ji̱ mun bä mi tëë ram mi ci li̱w kɛ lia̱a̱nɔ. Ɛn ni ciöt nyɛ wec ni ti kɔn kɛ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ meaning kä kɔn. Ciöt kɔn bi kɔn kɛ ben rɛp kɛ ka̱ny ni rɛɛk ti ci kɛn bi lɛt. A dɔ̱diɛn bä bä bath ca bi ŋa̱c i̱ ɣöö gan ŋa. Ciɛ mi ca kulɛ wä, okay, Jacob Dollar. Jacob Dollars. Ɛ ca ruɔt la mathin. Ɛn tɛm bi identify ti tɔ. Cu wa Jacob ɛ ci luak kɔ. Cu cua dollar kɛ dollar tin ti kulɛ lɔ ben kɔr ɛ mi bä dollar diɛw cɛ wä bä 20 something. Mi kula dollar in dee gat kulɛ cɔl ɛ tɛn. You have to ca challenge mi di̱i̱t kä jɛ lɔŋ. So gɛy na kä jɛn puɔ̱nydɛ tëë dollar puɔ̱nydɛ. Mi dee jäk ɛn dämɛ ni ɛ wä puɔth bɛ mi ci gɛr mɔ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee luny jɔk kɛn ɛ cay kɛn ɛ jäk. But ɛ challenge go̱o̱n ɛ wä banɛ gaat kɔn moc ciööt ti gɔw ti ba liŋ ni kɛ. Ci for example caŋ kɔn thiec ɛ ram kɛl mɛ cɔl ɛ gat du nyuum ca jiök, okay, cɔl ɛ jɛ nyuum ɛ ɣöö ciöt cieŋ. Ɛ jɛn ciöt ɛ jiɛk kɛ dhɔr in cɔal i̱ Nathir ɛn ɛ tëë ti thi̱n i̱ wal. Ɛ jɛn ɛn mi in nyɛ wum kɛ jɛ kɛ thok nɛɛni tëë kɔn tin la native ni tëë jiɛk kɛ thi̱n. That is the reason ni cɔal ɛ gatdä kɛ jɛ. Cien cɔl i̱ jɛ ba gatdä ma dɔ̱diɛn cɔal i̱ Dɛŋ. Dɛŋ ɛ ciöt gua̱a̱r dɔɔnda mi cɔal i̱ Chief Dɛŋ Guic Kiɛn. So kɛ ŋa̱a̱t kä din diaal kɔn kɛ meaningful ciöt kiɛn. Cɛ wakɛ tɛn yɔ kɛ thok ber. Ya, cɛ nyaat mi cɔal i̱ Nyibol cɔal i̱ yɛ kɛ ciöt maar. So cɔal i̱ ca cɔal i̱ Akɛlu kɛ thok ber. So you have to mi ti kɛ gaat go̱ri ɣöö biɛ ŋa̱c ŋö kɛ ŋa̱a̱t bikɛ cɔl ni. Cu jäŋni ciöt mi ci lɛ mɛ ciöt mi ci gɔaa kɛ ji̱ kiɛ cɛ gɔaa kɛ gat kiɛ cɛ gɔaa kɛ family. Biɛ wä nööŋ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci liŋ ni ci ram mi dɔ̱diɛn. But tëëkɛ meaning. Ɛn dollar ti tin cɔal kɛ na dollar tin la dollar ɛ yieth ni jɛn ɛ yieth America. Ala ɛ yieth mi tekɛ currency min kualɛ pek yio̱w ci ɛn tɛmɛ camɛ yio̱w gua̱n ɛ diaal. Dee amin te nhiamdɛ dɔ̱ŋ daar euro kiɛ pound. Kä UK ciɛ puɔn nan nyun nyun mi. Ɛ kɛn yio̱w tin the very strong dɔ̱ŋ di yan wä jɛ kɔriɛn. So go̱ri ciɛ dollar ca bɛc dee jɛ but ji̱n dollar bä ɛ ji̱n ram mi governors. Yo when mi wa jɛ interview Go̱o̱r kɛ wä wa challenge ni ji̱. You have to bi na answer kä bi a lat. Ɛn wee in cɔal kɛ ji̱ dollar. Ci bi ruac, cɛ ruac jɛw jɛw mi a gak kɛ bä. So you have to ram in dan ɛ ruac kɛ ji̱. Peni ɛ ruac bä kɛ dup duɔ̱ɔ̱r. Lo̱k kɛ ku duɔ̱ɔ̱r lɛ lat. Mi cɔal kɛ ji̱ panom, cɔal kɛ ji̱ panom, which mean that ɛn ɣöö ɛ plot, ɛ land la te guur ɛ te thi̱n. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ cɔal kɛ ji̱ nɔ, kɛn ciöt in diaal in guic ji̱, ɛ wä. Ni ɛn guur lɛn kun puɔ, cɔal kɛ jɛ ruɔn ɛ bä kɛ kuɔn. Dɔ̱ŋ ya ka diɛn cam. So it's nothing new. Bi duɔ̱ɔ̱p bi explain. Kɛ mi bi wä lɔc nath. Ci bi dup ni jɛ pan ni. Mi kuc jɛ dup ɛ interview kɛ kua ji̱ lɛ interview kɛ jɛ. So you have to know, ɛn ciöt wa cɔl i̱ dollar. Wi̱i̱ jäkni ciöt rɛk. Ciɛ ciöt in daap kɛ, ciöt in daap kɛ ji̱ ɛ ŋa̱ckɛ. Dee wä go̱r in dämɛ kä pɛr ni ku kiɛ rolun cuali ruɔt. Cuali duɔt rut. That is, yɔ mi wi̱i̱ Jacob dɔw mathin, Jacob dol rut. Ɛŋu jiɛk thi̱n ɔ? Kä mi ci wä la ni ciöt dee wä a mëëdan dɔ̱ŋ ti duel gɔɔy something. Ti nɛy ti ŋuan ci ciöt cɛn ci kɛn kɛ gɛɛ. So cɛ jiɛk ɛ ɣöö dee yɛ Jacob dee la thin. But dollar ɛ ba guɛc ni ɛ opposite bi na wä thin dɔ̱ŋ tëë dollar. Kä you are 0.0 dollars. That's what I know so far. Cäŋ mɛ kuɛcɛ min tuɔɔk kä ji̱ dal. You have to be explain ɣöö mëë lɛɛl jɛ lɛɛl jɛ nɛn. Kɛ bɛ tɛ nɛy ti ŋuan. Mi ɛ ɛn ji̱n kɛ ɣöö ŋäc jiɛ a go̱o̱ri ni ciöt ji̱n ɣöö kiɛ ciöt mëë ŋuɔ̱t kɔn kɛ jalap dee cɔl ji̱ dinar. Kɛ ɣöö dinari kɛn tëë ku kɔn kɛ use. Nɛ dinari kɛn ku kɔn kɛ use la da ɣɔn i̱ ruac kɛ thok jalap. That is you have a right ɣöö dee cɔl inɔ. Mi dɔ̱ŋ tëë yio̱w ti ca wä kɔk bɛl muɔɔr kiɛ tëë ti ca ben kɔk kä yɛ kɛ yio̱w, but dee cɔl i̱ dinar. That is. Jɛn ciöt in dee cɔl cu ɣöö dollar wi̱i̱ni kä American kä ji̱n ɛn ti ni Africa. Man, it's a big challenge. Ba use against you nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi na wä kudu kä wä peth du dɔ̱ŋ ti dollar. Kɛ ɣöö ba ji̱ jiök i̱ go̱o̱r nɛy ni dollar ci ciötdu. Kɛ ɣöö kuäärɛ mi la pɛl. You will face the consequence kiɛ problem for it. You have to be a la na gɔaa iŋut wɔkɔ. South Sudan cia bi ruac kɛ ka̱a̱cni kɛ muer a rɔɔd or something like that. You have to. Kä mi kua ji̱ interview as ji̱n ami mi governor. So bɛ te challenge ni ti ba put on you. But you have to answer it the way peacefully. Interview du cɛ rual alɔŋ. Kä guɛc kɛ jɛ ni ram mi thiec ji̱ kua challenge ni ji̱. Ɛ jɛn wä kɛ jɛ. You have to dee yɛ ŋa̱c kɛ policies wait. Ɛ kuäär mi la kueth kɛ kuäär mi ɛn mi cäŋ mi ci dee thin ni kɛn wä dee yɛ moc nek nem ɛ kɛn. Kɛn nɛy tin dee kɔr kiɛ a mɛn raan ciɛ mi nyiny in da kɛ wä dämɛ ji̱n governor for the war. You are not the real government. A duŋ mi kuany kɛ ni ji̱, kuany kɛ ni ji̱ ciɛ election. Ciɛ mëë te kueny kuany kɛ Simon Kun Puɔ̱nyni, Gatwec, no, Gatluak Dɛŋ Garaŋni, kiɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p bi cio̱ŋni. Ma dee challenge in ciötdu nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä election. Ɛ ram mi cuŋ yɛ nɔ. Kɛ dee use against you. So I have to be ŋäc in ɣöö interview mi kua ji̱ interview mi ji̱ ram mi kuäär. You have to cool down. Bi answer min ca lar. Ɛn ɣöö bi lar na lɔ nyi na we compare kɛ cuɔl ŋäci kɛ Gatluakni, duɔli something ŋäci kɛ. Ni ciötdu duɔl gɔaa kɛ ɣöö cärɛ unity. Kä cärɛ ɛ meeting. So they have plans and that is ca ŋä cɔl nɛnɛ mëëdan. Kɛ thil mi guɛcä mi jiäk thi̱n. Kacdun mɔ mi jäl kɛ yɛ kɛ Kiir ɛ wun bɛ yɛ naŋ gua̱th ti jiäk. Ciɛn tɛmɛ ca ji̱ bi ŋa̱c ji̱ kɛ ɣöö ji̱n dollar ba ji̱ ŋa̱c ji̱ ɣöö ji̱n a mi ca kuany ɛ la fake governor kä Upper Nile. Jɛn ba ŋäc ni ji̱. Ɛ jɛn title ɛ England ni lɛ woc run bi ciɛ gar kɛl mi ya kɔn kam governorship kɛ 7 days kä cua woc in within 7 days. Ko Kiir is look for the solution. You are part of solution or you are not a part of solution. Kä Kiir, you have to put in your mind. Dee wi̱cdɛ nyɔk car. Anyways, dee nyɔk luny kä duŋ Gatwec ŋan. Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Gatwec Kaŋ Dhuɔr cɛ ruac jɛ cɛ lat pan kiɛ ni pan kä jɛ. So cɛ social media cɛ rɛni daar. Kɛ cɛ Gaa Jiök gör bɛ kɛ tiɛɛr. But It's not the first time. Cua kɛ lo̱c nööŋ mäni duun ruec nyɛ kiɛ mëë la wä mat kɛ puɔ̱n ɛ dan ɛ la lɛl kɛ kä Itɛŋ. So tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Ma community ɛ kɛl mi ci na gaak kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ci gaak. So thilɛ ram mi pen ya te di jiök long time ya. So thilɛ ram mi pen ran min go̱o̱rɛ, but biɛ go̱o̱r kɛ wec mi gɔaa mi ba ŋa̱c ni jɛ. Ɛn ɣöö wec mɛ lut ni. If I was you, kɛn yɛ misunderstand kiɛ misunderstood the how you can explain it to people. Dɔ̱ŋ dee yɛ la dɔ̱ŋ ti company mi ci lɛp mi company nɔmɔ. Dɔ̱ŋ dee yɛ lɛl company mi dɔ̱ŋ dee na nöŋ kä Western world kiɛ dee na naŋ kä Africa in a very good way mi lat ni jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ dee yɛ lɛp i̱ company nhökö. Dee na ben a muɔ̱ŋ thi̱n dee ram mi ci rɔ ben jɛ kɛ raan bä dee ɣɔt jɛ thi̱n. That it could be sound good. Dee ɛ gɔaa cu wɛy naŋ jɛ. So cɛ challenge mi di̱i̱t cɛ nöŋ cɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bi na guac baŋ kɔn te kɔn kɛ ko̱ri ti ŋuan. I don't think ɣöö Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök this time dee kɛ rɔ lɛ tear away. Ɣöö tekɛ kɛ tiɛɛn mi̱th ti lɛ kɛn la ka mat kɛ kui̱ kɛl tekɛ kɛ enemy kɛ bär kɛ enemy kɛ ja̱ŋ. So kɛn diaal ku kɛn peace cakɛ waŋ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n. Mi dee gɔaa ɣöö dee na rɔ diɛn da̱a̱k kɛ jɛ rɛk. Rɛk la ya jek ji̱n i̱ wi̱i̱ rɛk. Ca na wa thuɔl kɛ dee wec wanɛ rɛk. Ca na kɛp kɛ kɛcɛ la ya jek ji̱n mäni mɛ no̱o̱ŋi rɛk, mäni gua̱a̱m mi ben nyuuth thi̱n, mäni duel gɔɔy bo̱o̱th thi̱n. Thilɛ ram mi lany kɛ ŋäc rɛk. But mi ken ŋal bä rɛk early. Ciɛ 19 something, ciɛ 1930, 1963. Ɛ wal dholi Gaa-jaak tëë la wä kä Nathɛr ni tëë la wä gɔɔy ni. So wa tëë gat kɛ mi la ka wal lɛ ti jek. But kan a mat Gaa-jiök diɛl. Ko wa bɛ na lɛ promote, kuɛ na promote kä jɔkɔ. Kä dee promote ni na wä na kä Malakal. So mi cɔalɛ rɔ bɛ ni ciaŋ la däk kɛ wec. Kä tëë gat kɛ mi wa ci na kɔn cam bok. Tekɛ kɔn tuɔm kɛn Gaa-jaak kɛ cak dɛɛl bok. Ɛ humiliation ni nɔm kɛ nɛy tëë wal. Dɔ̱ŋ kɛn tuɔɔk bok ko Nuäär la go̱o̱r kɛ proverb ni ti ci lɛt kiɛ go̱o̱r kɛ ti dee riɛk kulɛ ŋal nööŋ kam ni na. Wä rɛɛk ca na wä thol ciɛ käcɛ wa na käp. La gat a jiɛn ni luaatdiɛn mi wëë kä distance bɛ yan ɛ kɔk kiɛ anything in dee naŋ rɛɛk kä ŋäcɛ gua̱a̱m bä wä ti thi̱n. Cuay jɛ ben a waŋ na mäni kɛn Gaa-jaak diaal te kɛn ri̱wdiɛn kɛn bä rɛɛk tha̱a̱ŋdiɛn ni dee wec the same Gaa-jiök. Ni ɛ rɛɛk ɛn tämɛ mi rɛɛk ɛn Gambɛl ko Gambɛl i̱ ciɛ rɛɛk ɛ big village ni cɛn. Ko mi wi̱i̱ na wä guic thi̱n nɛy tin jäl thi̱n jäl na ni kɛ pa̱nykiɛn. Ɛ big village ni cɛn ciɛ tɔɔn. Ko mi wi̱i̱ cäŋ kɛ wä guic kɛn i̱ cäŋ rɛɛk tin la rɛɛk. So biɛ ŋa̱c i̱ ɛ big village ni cɛn cɛ rɛɛk wec mac. Ci nɛy diaal kul bä rum thi̱n. In the futures ba kä kuli ba villages ni kɛnɛ town people ba kä separate. Jɛn bi ŋuak kulɛ wä ko cäŋ ɛn tämɛ cäŋ ɛ policy kɛ dee yɛ ŋäc ɛ villages policies. Ko thilɛ gua̱a̱ mi within bi ram mi politician ni teni kɛn kɛ ŋa̱t teni temi, for example temi tɛnɛ mi nan ca wä i̱ tɛ ram mi a kuany la town majors ino̱o̱ŋ kɛ luak kä kɛ luak ɛ raan i̱ raan thok duëëliɛ. Dɔ̱ŋ ci kɛ luak no̱o̱ŋ raan thok duëëliɛ. Dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ jɛ ram ɔ jɛ ram dee wec bä lat. Dee wec dee kap nhial. Ni yɛn ɛ your own brother. Dee yɛn te kä office kɛ. Ya. Tuɔɔkä kä nɛy ti ci liɛŋ mi canɛ rɛɛk canɛ liŋ. But ko canɛ rɛɛk canɛ cuŋ ji̱i̱dɛ. Ɛ kui̱c kɔn ɛ ɣöö ŋu banɛ bä lat rɛydɛ. That is our problem. Kuanɛ kɛ separate kɛn te diaal tɔ. Ɣöö mi ti rɛɛk ŋäc ji̱ di cäŋ nɛy böödi. Ala an jɛ rani du ca bia gat guur kä ca bia gat näru. Ca bia wadu bia cäŋ kä ram ma puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ram in bia cäŋ for life. Cäŋ cia lɛ riaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gaatkun ɛ kɛn bi lo̱c cäŋ gua̱a̱mɔ. Mɛn mi bi gaat gaankiɛn cia ku cia tekɛ friendship di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko ɛmɛ ci tuɔɔk dhɔru cäŋ tuɔɔk kɛ wädä. Ɛ jɛ ram bi kɔn ŋal bä ni ɛn kä cie muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ ram bi ci luäk kɛ lätkɛ mi kui̱ci ta̱rɛɛk. Go̱o̱r in ɣöö tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ciaŋ rɛɛk mi can kɔn kua ji̱ rɛɛk. Rɛɛk canɛ keny thi̱n i̱ jek go̱o̱r ni ɣöö banɛ jɛ ɣɔ̱ran cia nan banɛ jɛ adjust ɣöö banɛ cieŋ di rɛɛk. Kɛ rɛɛk ciɛ mi lat i̱ jɛ rɛɛk mi ti̱ti̱n. Go̱o̱r ɣöö bi tekɛ lat. Go̱o̱r ɣöö bi tekɛ gua̱a̱th tɔɔcä. Go̱o̱r ci bi cieŋ ni ji̱n baaŋ te ni ji̱n wi̱i̱ carä. La jek ni rial kɛɛl bi ɣä math wi̱i̱ carä yɛ ci cäŋ kuɔny bi luny gua̱a̱th la tɔɔc ji̱ thi̱n. Jɛn ɛ liŋ mëëdan ni i̱ ciɛ mi nyääli la kɛn nhɔŋ nɛy ti la tɔc kɛ cual i̱ jiök kä li̱i̱kiɛn. Kɛ nɛy tin bä raan ɛ ɣöö nɛɛni ni dhiɛŋkiɛn ni rɛɛk kɛnɛ ŋa̱n. Kɛnɛ karaba nikɛ bɛ yuɔk wä wëë rɛɛk. Kui̱c mi bɛ bä la rɛɛk. I̱ yɔ bakɛ kul ben use ciɛ mi nyääl. Thilɛ kɛ kul. Dɔ̱ŋ ba raan moc ŋa̱t mi la cual i̱ cual. Bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Irun biɛ bin nyɔk jek dɔ̱ŋ bi buni ɛn ŋa̱rkɛ. Cɛ wä län lo̱k ɛ yom ini. So ɛ jɛn ɛ kul bä liŋ kä dit ɛn mëë ca bän kɛ giak. Ciɛ mi nyali kɛn la nhɔk ni wä ba kɛr kiɛn tëë. Ɛ ɣöö tɛt kal ciɛ tɛt baŋ muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w bä thi̱n. You have to know that. Ɛn ɣöö social media mɛ mi canɛ jek ɛn ɛn ba guɔk kuëth ɔ. Kuëth thil mi yɛrɛ dee kɔn but wi̱i̱ kuëth i̱ yɛ jek run jɛn ɛn thil mi yɛrɛ kä. Dɔ̱ŋ daa kuan i̱ tin cia kui̱ nhɔk. Ciɛ ji̱n mi ji̱n dee kɔn but thi̱n, dee kɔn but thi̱n thil mi yɛrɛ kä. Dee ŋua̱a̱ŋ ni ji̱n. Ko I know how to defend myself. Mɛ ji̱n mi ŋäc i̱ how to defend yourself. Ɛn cia kɔn ɛn kɛ kɔn run tëë kɔn. Ti mɛn ti kä an mëë kuëth kiɛ wut kä an mëë kuëth mëë ca ta̱c ni. Diɛ ɣöö jɛ la gak kɛ ni la yɔn na wa jɛ luäk. Cä gɔaa nɔmɔ go̱r ɣöö bia cɛ ji̱n gat wec, culture Nuɛrä mi bia bieth ji̱n. Cä bi gɔaa kɛ ji̱ bi nɛy ti ŋuan ti Nuɛri ti di̱t, including bä ci bi lɛ kuɛn. Di kuɛn kulɛ gör ŋu kä ci culture ci abuse mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛy ti la tekɛ license ni ti ciɛ nɛy tɔ ŋäc kɔn kä juri kɔ̱kiɛn ɛ normal kä kɛ. But kä Nuer cultures ni ɛ nyam mi jäl cɔw da̱a̱n rɛw wä kä diɔ̱ɔ̱diɛn. Kä Nuer cultures ca ɣɔ̱k a kan kɛ ciɛ man mi ran. Do you know that? Ko cualɛ di, cualɛ wi̱c thac kɛ thok Nuɛrɛ rɛy cieŋ. Cualɛ thar cɔw. And then ti ci ti ŋuan. Ŋi̱c yɛ ca ɣɔ̱k a kan kɛ la yɔ pal ni thin la yaŋ bath ko cɛ na disappoint. Kä thɛlɛ jɛ kä family mɔ ɛn ŋa̱t in ciaŋ mɔ. Jɛn ɛ kula nɛn man ni kɔn kukɛ lɛ cuɔ̱ŋ ko dualan jɛn ba kueth jɛn ba wä liŋ. So mi ca ku moc ni license ni däŋ bɛ ku get worse. Bɛ ku get worse. Jɛn bɔ ci mi la diɛ ɣöö jɛn ji̱n la manager. Ŋu kulɛ ben nyɔk ɛ regretting. Kä jɛn ji̱n ram min la director of the company. Ciɛ lat. So kɛn dhɔl diaal tëë ci nööŋ tëë ci lat te thi̱n go̱o̱nɛ ciötkiɛn ciɛ mëë ca lat. Tëë ram mi ci lat Gat Kɔŋ Col. Gat Kɔŋ Col mi ram mi kulɛ wä ni jɛn kä mi bi kulɛ lät ni jɛn kiɛ jɛn one of jɛn operator mi kuduɔ lɛl mɛ jɛn te kä London. Ɛni kɛn dhɔl dee pay ben kɛ ji̱ yiër wanɛ. Ko dhɔl dee bä kɛ kui̱ Libya ti ci kɛn Europe ci kɛn ben yak. Then kɔn dhɔl tëë bä ni kɛ 2002. Without a social media person mi lɛ na kueth kiɛ mi lɛ nyin buari. Kɛn dhɔl dee pay lɔ ben tɛ kɛn ni cikɛ rɛk liŋ kä bä kɛ fan. So there are worse people wanɛ mɛ tɛmɛ kä Europe one. One day I will come out for them. Ko ɛn ni kɛn kɛ ca gɔr ɛ misbehave in tekɛ kɛ. Ca gɔr wanɛ kä Europe. Europe ɛ wec mi kuac. Nɛy ti nyuun a ŋa̱c kɛ kɛ. Kɛ kɛn ji̱ Europe. The rest of European kɛ nɛy ti gɔw. Kɛ nɛy ti guic raan ni latdɛ. Guic ni duel gɔɔydu. Guic ni min la future plan du. Cu nɛy ti tin la but kɛ kuëth kä TikTok. Ni ɛn jɛn cɛ lɔcdɛ woc kä TikTok ɛ ciɛ na wathi. Kolɛ ka wä diɛn group kɛ dholi nyiet kuëth kɛn la gat ti tiani. Facebook kɛn ni a gua nööŋ ni yet. Kɛ nööŋ kɛ wä diɛn lɛ kuëth kɛ wuni. You have to watch out. Mi ciɛ jɛn ba riw dundu ŋuan ba kɛ send back to Africa. Kɛ misbehave dun mɔ. Ko kɛn tin guɛc tin lɛ diɛn kɛ TikTok. Kä TikTok kɛn kua kä watch out. Kä kua kä translate ɛn thok ruac kɛ ji̱ ɣöö ɛn thok dee ruac kä ŋu lat ɣöö. Kua kä guic kɛn ti lat di kɛ ti dee na moc problem. Liɛŋ kɛ kɛ kua kä nyɔk kɛ translate kɛ thuk ti ŋööl tin ba liŋ ni kɛ. Ɛ yaŋ ruac ni ji̱n kɛ policy wanɛ mɛ mi tëë ram mi ti kä thiec yɛn kä ca ruac kɛ ji̱ kä ruac yɛn kɛ thokdun. Ma ba translate ti lat yɛn. Ba record a police ni kä ba yɛ moc mini ni. Ko ba ŋäc mi lat yɛn ɛ ŋu dɔ̱ŋ ɛ jɛn mi naŋ ikä thiec yɛn. So those people tin te wi̱c mɛ kiɛ tin Europe kɛɛliw kɛ kɛn i̱ ti tuɔɔk ɣöö bi na wä rɛ kiɛ ɣöö bi na gɔ̱r bi ji̱n a gɔ̱r ɛ wal. Tuɔɔk ɛ that cieŋ mi Europe ɛ that cieŋ mi ciɛ Bentiu kä kawayni. Ti diaal tuɔɔk ɛ thi̱n ɛ wanɛ Australia ni kuk lɛ pay jiɛɛn wanɛ mɛ kä UK. America ni kɛ nɛy dueer nɔɔdiɛn mɛ ni ɛ wec ɛmɛ ci nɛy ti 6 million cikɛ jiɛɛn ti nɔɔk wi̱c an ci wä America mi ŋi̱c ji̱ John Kerry. Dhɔriɛn wanɛ kä borders wanɛ background. Jiɛn ni kɛn kɛ juey ɛ cual i̱ Sabata Daw mi ŋi̱c history Europe. Bi kɔn ŋa̱c kiɛ ŋi̱c history Norway ɛŋu ci kɔn tuɔɔk. Cuanɛ community cuanɛ mɛth. Bi kɔn wa wä ga jiök ga jak ga jiök ga jak ga jiök ga jak. Ɛŋu la riɛk dunɔ. Kä yɛn ɛ tɔ ca yɛ bi luäŋ kɛ separate cia tekɛ intermarriage. Kä ku yɛn land shares. Cä gɔaa. Yɛn dhɔɔl tin ci rɔ jek kä Africa yɛn scammer i̱ diaal tɔ. Mäni nyiekun. Watch out. Kɔn nɛy tin te kä Western world ci kɔn dɔaar päl nɛy. But te lɔcda kɛ yiey kɛ ɣöö ŋäcnɛ bäny nɛy yɛ mi ciɛ nyɛr puɔ̱n ma kuëë. Mëëdan i̱ jiɛn nɛy mi kun nɛy lɛ ben wanɛ. Mi cɛ lɛ te can mi kua yɛ lɛ luäk kɛ jɛ cua na kueth. Ɛmɛ gɔaa i̱ loŋ. Dee na la mɛ naŋ i̱ kä Africa kä Western world biɛ lɛ naŋ kä Africa. Ba lɛ ŋa̱c. Dee yɛ jiök kɛ ɣöö tin ca lat kɛ kui̱ dhil mɔ cikɛ ŋuan kä cikɛ rɔ̱ŋ. Kuanɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ. Cuanɛ pastor ni la nyɔk ni no̱o̱ŋ ciɛ min ca duŋ ruec nyɛ kiɛɛr. Duŋ ruec nyɛ kiɛɛr kɛn duŋ gat ruec kaŋ guackɛ. Kɛ duŋ ruec nyɛ kiɛɛr kɛ ji̱ kumɛ. Go̱o̱rɛ ni mi camɛ. Gat ruec bɛ mi go̱o̱rɛ ni mi camɛ bɛ lɛl kɛ wec mi gɔaa. Kɛ ruac yɛ lat ruec nyɛ kiɛ te mar kɛ puɔ̱n ni la lɛl kɛ il mɛ ca ca la lɔcda jiɛk teni. Ŋu cɛ tuɔk ni kä ɛn gua̱a̱c ɛn dan bä kɛn la majority. Mɛ gɔaa. Ko̱r ga̱a̱c jaak kɛ lɛ yɛn a lat kɛn a ga̱a̱c jiök cäŋ ɛn wee wä rum. Diɛw ma rat diɛn cɛ bi nyɔk ɛ lun kä la yɛ nyɔk. Cɛ bi nyɔk luny kä la i̱ bee ben nyɔk ruac i̱ ga̱a̱c jiök i̱ ga̱a̱c jaak. Yɛn nɛy tin go̱o̱r ɣöö dee rum. Mi ca na gɛt ca na gɛt ni wal. Ɛn dee mi kanɛ mi liŋ kɛ ko̱o̱r run di cop kɛ 20 ci gɛ jak gaat nyɔk. So you have to cool down. Gɛ jak mi gɛt kɛ gɛ jak lɛ nyin criminal ɛ kanɛ ma te gɛ jak dial. The same gɛ jiök ni bä. You have to bi kɔn a deal kɛ ram kɛl. Ci na bi deal kɛ community kiɛ kɔn a generalize ɣöö ci gɛ jak dial. Ci thiäŋ te thi̱n, ci ciɛ rɛŋ te thi̱n, ci ciɛ waw te thi̱n, ci ciɛ cany te thi̱n. Ni ciɛ nyɛ ja̱a̱ni 99% cikɛ te thi̱n. Ɛ jɛn gat wec kärɔadɛ. Ni dhɔl ci ja̱a̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɛŋu kɛn kɛ mec bɛ nhial kɛ such a thing ti la gat wec kalɛ. Ma gat wec mëëdan yɛn män kɛn yɛn yɛ kɔn kam. Cɛ yɛ nyuɔ̱th mi cuali pek love. Pek love bɛ jäl kɛ jɛ la jäl kɛ thur nan. Cɛ ciɛ mëëdan ni wa ka America kɛ 1996 ɛ wä nɛ ka Adith. Gat ti la män kɛn te ka Adith. Mëë ca ciɛ kulɛ thur kä ba wu thur. Kuɛ la bum nɛ kuɛ la ni nɛ kɛ jɛ. Kä kɛ distance kä te yɛn 6 years kulɛ ruany yɛn jɛ kɛ ni yio̱w. Kuɛ la ni nɛ jɛ ka America bɛ thur bi luɔk kɔ kɛ ciöt cek. Kiɛ bɛ luɔt wä kɔ kɛ ciöt cek mëë ŋot na mëë ŋot wi̱i̱diɛn kui̱. And the same ciɛn ɛmɛ mëë gat wec cɛ ŋi̱i̱. Ɛn cian ɛn cɛ ben kɛ ŋa̱t kɛ cartoon cekdɛ ɛ la picture cekdɛ. Almost kɛn a guam ɛn kɛn ni da̱rɛ wä naŋ. But he's a scammer guy. Going on you. Kɔn te kä Africa. Business diɛn kɛn dhɔɔl kiɛ kɛn wun, ma wun ti dit bä ti Di̱t ni kɛn kä ci kɛn wä thi̱n ni nɔ. Bi rot go̱o̱r luɔm online kä Australia, bi ji̱ a jäk i̱ kuɔr, bi rot nyɔk go̱o̱r luɔm kä Canada, bi ji̱ jäk kut a rɛw, bi rot go̱o̱r luɔm kä America, bi ji̱ nyɔk jäk 50, bi rot go̱o̱r luɔm kä Europe, dɔ̱ŋ bɛ ji̱ moc kuɔr wut 50, ci yio̱w i̱ di̱i̱t ɛ. Kɛ mɛɛ du mi tɔt mɔ, ɛ jɛn ram kɛ gaat kɛ ɣöö rum cɛ bɛc kä Africa. Kä jɛn gɔɔy kɛ nɔ. Thank you, ɛn dämɔ run rɛth kɔ. Ruacɛ kɛ Norway kɛ Oslo. Ɛn ɣöö pal nɛ jiäk tin te kam ni kɔn kɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk. Guecnɛ ni jaŋ. Guecnɛ ni bär. Cieŋɛ kä kɔn pay wiɛ kɛ bär. Kɛ ɣöö ɛn mi tɔt i̱ bär, i̱ bär, bär. So mi ɛ lar ɛn kɛn jɛn kɔn kac ŋuädɛ. Kä cua ben jek cieŋ i̱ duɔ̱ɔ̱k thar wä dhuluny ɛ bä gar gua̱a̱r bi lim. Cua ben jek ɛ buɔ̱ny. Ko ɛ jɛn thil unity ni mɔ. Ko unity ɛ very important ni ɛn kɛ Western world mɛ. Mi te yɛn kɛ unity lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱k luäŋ. Selfishness in te rɛydan ko nhɔk ran rɔɔdɛ kä ba liŋ ni ba te gɔaa. You have to be reduced. Nhɔk ran. Cäŋ lo̱k ji̱ nhɔkɛ. Nyuni jɛ nhɔk, nhɔkɛ. Ya. Ko cɛ na cak kɛ lo̱c ti göl. Te ram nhɔk ni wä bɛ duɔ̱ɔ̱k jäk ji̱. Kɛ ram nhɔk ni wä bɛ ji̱ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱k. That is the difference. You have to bia gat wec nyin kɛ ti lätdä. Bia dɔ̱ŋ go̱o̱r ni puɔl wɛrɛ tin bɛ jäk kɛ ɛn Facebook mɔ jiäk kɛ yio̱w thi̱n däŋ. Cɛ na moc an mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ la go̱o̱r bi tekɛ nɛy ti ŋuan ti ruac. I myself cɛ ruac kɛ ɣöö i̱ bä tekɛ nɛy ti bä jäk go̱o̱r ni mɛ bä lat ba wä liŋ ba wä ca̱a̱t kɛ mi dɔ̱diɛn. One days. Kɛ I have my own salary. Dee luäk ni community ɣöö ɛ na ci mess up. Kä te kɔn kɛ rik. Kɛn gaa jiök te kɛn ni kɛ ji̱ köörä te tɛ̈rɛ ko̱r kä media ɛn tɛm ciɛ nɛy ti la comment bi ji̱ comment kiɛn. Wäkɛ nɛ KG ni kiɛ 3 KGs ni. Mi jiök kɛ canɛ jiɛɛn wanɛ kuanɛ wä kuanɛ ko̱r gaa jak päl. Wanɛ na thɛ däk kɛ ca kɔn däk thi̱n. Cikɛ dee cop. Kä mi li̱w jiök kɛn watch kɛn ŋa̱t ni kɛn viewer tin ku video ni la view. Ku kɛ jiök ɛn ɣöö ci ben guic ku moc ni ŋa riɛl kɛl. Kä kua duɔl kä Nuer community ba kä wä luäk nɛ kɔn i̱ cu cieŋ. Te däk nyɔc kɛ tɔ te li̱w kɛ buɔth tɔ te wecdan nɛ mɛ te gua̱n tɛɛr ran thi̱n. Ci kɛn dee nhɔk. Bi unity kula ŋu. Nhɔk kɔn i̱ fighting, most fight. Wä nyieny kɔn kɛ thuk kɔn. Mi ci gat wec ku jiɛɛn ɛn dämɛ cɛ ku jiɛɛn kɛ ku wä kä nath tɔ̱tɔ̱n. Kä kɔn i̱ go̱o̱r kɔn gat wec. Ci tha̱a̱ŋ na dhɔɔdiɛn dee wä wil kä ŋa̱t. Kä kɛt bɛ. Kiɛ kä pan a nya. Ko ci di wä dual kɛ jaŋ. Wä wi̱i̱ gat wec go̱o̱r ji̱ gua̱a̱n te jaŋ thi̱n. Di rɔ wä wil wä nɔ. Kä ɛn dämɛ gak ilɔ̱ŋ. Gat wec ko ɛ kɛ nɛy kɛn diaal tin jani ku kɛn business ku kɛn ɛ mat go̱r dee kɔn ciöt kiɛn dee ko nɔm bi gaat wä thi̱n dee gaat wä wäk thi̱n. Kon dɔŋ ti one day bik thuk dee gaat wä wäk thi̱n guan wä dee kä ŋa̱c kɛn ɛ tɔ. Te ci business mɔ ci kɛn ɛ lɛp. Mäni ciöt gua̱nikiɛn dee kä ŋa̱c. Ma community ci na rɔɔdiɛn bi yar kɛ nɛy ti lɛt own business diɛn. Lat ŋu mi ci ben kä Western world ŋu dhal lat wu mi ti kä Africa. Mi ti kä Africa mi ca ji̱ jak 50 dollar 50 buɔn ni kɛ ji̱n cak thil ji̱n 50 kiɛ thil ji̱n yio̱w wɛ. Ma you can operate something di duɔ lɛp kɛ kɛ. Mi kä mi ni kɛ buɔ̱ny di kɛ wä jɛ kɛ thaar. Close to bika 1 million. Kɔn thɛr kɔɔdan kä moc kɔɔdan buar. La kɔn ti te yio̱w ti ŋuan wa kɔk kä ni puɔ̱nydu ji̱n yourself. Thil ji̱n one salary per month. Ku depend kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä bi ben fraud. I am this. Kɔn ni ɔɔdu luäŋ kä ɔɔdu bi ram mi dɔ̱diɛn ku lo̱k luäŋ. Ɛn dämɔ run ni rɛɛth kɔ in cɔal i̱ Duŋdi̱t Nyibuɔl ruacɛ wan wä kä Oslo. Kɔn gat wec lɛn ilɛ guic kɛ ko nyin kɛ cikɛ wä lɔŋ. Wäkɛ ni kä bärɔw.